Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün şöyle bir bebe yünüm var. Bununla harika bir model başlayacağım. İpim 100 gram 250 metre uzunluğu olan bebe yünü. İpime uygun kullanacağım şiş 3,5 numara. Modelimiz oldukça güzel ve kolay, ajurlu bir model. Umarım siz de beğenir, benimle yaparsınız. Dilerseniz yapım aşamalarına geçelim. İlmeklerimizi alarak başlayalım. Bu model için ilmek sayısı 9 ve 9'un katları artı 5. Yani her model 9 ilmekten oluşmakta. İlmeklerimizi tamamladıktan sonra sonuna 5 ilmek ekleyeceğiz. Yapacağımız örgüye göre bu şekilde ilmek sayısını belirleyeceğiz. Şişime 23 ilmek aldım. Örgümün arka yüzünde bir sıra düz ördüm. Lastik yapmayacağım için bu işlemi yaptım. Şimdi örgümüzün ön yüzündeyiz. Birinci sıra ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra 2 ilmek düz olarak ördüm. Bir artırma, sıradaki 2 ilmeğimin ikisini bir düz örerek kestim. Sola doğru kesme işlemi yaptım. Devamında 7 ilmek düz, 3, 4, 5, 6, 7. Bakın kesme işleminden sonra 7 ilmek düz ördüm. Daha sonra yine bir artırma yaptım. Sıradaki 2 ilmeğimin ikisini bir düz örerek sola doğru kestim. Devamında 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ilmek. Sıra sonunda 8 ilmek düz ördüm. Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. İkinci sıra arka yüzüne geçtim. Arka yüzünde bu modelde sadece ters olarak öreceğiz. Farklı bir işlem yapmayacağız. İkinci sıra arka yüzünde bütün ilmeklerimi ters örerek devam ediyorum. Bakın şöyle ilmeklerimin tamamını ters örüyorum. Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. İkinci sıramı tamamladım. Üçüncü sıra ön yüzüne geçtik. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra 3 ilmek düz ördüm. Bakın 1, 2, 3 ilmek düz ördüm. Kestiğimiz ilmeğe geldik. Önce bir artırma, daha sonra sıradaki 2 ilmeğimin ikisini bir düz örerek sola doğru kestim. 7 ilmek düz yine kesme işleminden sonra 7 ilmek düz. Şu ilmeğim son 7. ilmeğim. Evet. Daha sonra bir artırma, kestiğim ilmeğe geldim. Bu 2 ilmeğin ikisini bir alarak kestim sola doğru. Devamında 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7 ilmek düz ördüm. Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Üçüncü sıramı tamamladım. Dördüncü sıra arka yüzündeyim. Kenar ilmeğinden sonra bütün ilmeklerimi ters örüyorum. İlmeklerimizin tamamını ters örerek devam edelim. Beşinci sıra ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım.
Kenar ilmeğinden sonra 4 ilmek düz örüyoruz. Bakın 4 ilmek düz. Daha sonra bir artırma, sıradaki 2 ilmeğimi sola doğru ikisini bir düz örerek kestim. Devamında 7 ilmek düz, 7 ilmek düz ördüm. Daha sonra bir artırma yaptım. Sıradaki 2 ilmeğimi ikisini bir sola doğru kestim. Kalan ilmeklerimi de yine düz örüyorum sıra sonuna kadar. Yani burada kaç ilmeğim kaldı? Kesme işleminden sonra 2, 4, 6 ilmeğim kaldı. Bir de kenar ilmeğimi ördüm. 5. sıramızı tamamladık. 6. sıra arka yüzünde ilmeklerimizin tamamını ters örüyoruz. Yani başta da söylediğim gibi bu modelde arka yüzünde ilmeklerimizin tamamını ters öreceğiz. Farklı bir işlem yok. Şöyle onun için hızlıca örüyorum. Kenar ilmeğimi düz olarak ördüm. Sıramı tamamladım. 7. sıra ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. 1, 2, 3, 4, 5 ilmek düz ördüm kenar ilmeğinden sonra. Bir ilmek artırma yaptım. Yani 1, 2, 3, 4. ajurumuzu yapıyoruz. Sıradaki 2 ilmeğimi de ikisini bir düz örerek kestim. Devamında 7 ilmek düz ördüm. Bu aralarda eksilme olmuyor. 7 ilmek düzden sonra yine bir artırma, daha sonra 2 ilmeğimi düz örerek sola doğru kestim. Devamında 1, 2, 3, 4, 5 ilmek düz, bir de kenar ilmeğimi ördüm. 7. sıramızı tamamladık. 8. sıra arka yüzünde ilmeklerimizin tamamını ters olarak örelim. Sekizinci sırayı tamamladıktan sonra modelimizi kaydırarak kuracağız. Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Evet, bakın modeli şimdi kaydıracağız. Şu aralara kuracağız. Şuralara kaydıracağız modelimizi. Yani 9. sıra ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra 9 ilmek düz örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 ilmek düz ördüm. Daha sonra şimdi sağa doğru kesme işlemi yapacağım için ben bu 2 ilmeğin yerlerini değiştiriyorum. Öndekini arkaya, arkadakini öne aldım. Daha sonra bu 2 ilmeğimi düz örerek sağa doğru kestim. Devamında bir artırma yaptım. Sağa doğru keserken önce keseceğiz, daha sonra bir artırma yapacağız. Arada 7 ilmek düz, kesme şu artırmadan sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 ilmek düz ördüm. Bakın modeli araya kaydırmış olduk. 7 düzden sonra
ilmeklerimin yerlerini değiştiriyorum. Şöyle çapraz hale getirdim. Öndekini arkaya, arkadakini de öne aldım. Bu ikisini düz örerek sağa doğru kestim. Bir ilmek artırma yaptım. Devamında bir ilmek düz ördüm. Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. 9. sıramı tamamladım. 10. sıra arka yüzündeyiz. İlmeklerimizin tamamını ters örüyoruz. Sıra sonuna kadar ilmeklerimizi ters örerek devam edelim. 11. sıra ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. 1 2 3 4 5 6 7 8 ilmek şimdi düz ördüm. Daha sonra bakın bu kesme yaptığımız ilmeğin bir önündekindeyiz. Ben bu ikisinin yerlerini değiştiriyorum. Şu şekilde. Daha sonra ikisini bir düz örerek sağa doğru kestim. Devamında bir artırma yaptım. 7 ilmek düz. 7 ilmek düzden sonra kestiğimiz ilmeğe geldik. Öndekini arkaya, arkadakini öne aldım ve bu ikisini düz örerek sağa doğru kestim. Devamında bir artırma, 2 ilmek düz. Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. 12. sıra arka yüzünde ilmeklerimizi yine ters örüyoruz. 13. sıra ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. 2 3 4 5 ve 6 ilmek düz ördüm. Kenar ilmeğinden sonra pardon 7 olacakmış. 2 4 6 7 ilmek düz ördüm. Daha sonra buradaki kesme ilmeğimi öne alıyorum. Arkadakini öne aldım. Bakın şöyle. Bu iki ilmeğimi düz örerek kestim sağa doğru. Daha sonra bir artırma yaptım. Arada 7 ilmek düzümüz var. Yedi ilmek düz. Geldim yine bu kesme yaptığım ilmeğe, onu öne alıyorum. Sağa doğru kesme yapmak için öne aldım ve 2 ilmeğimi bir düz örerek kestim. Bir ilmek artırma yaptım. 1 2 3 ilmek düz, bir de kenar ilmeğimi ördüm. 14. sıra arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Kenar ilmeğimi de ördüm. Sıramı tamamladım. 15. sıra ön yüzüne geçtim. Şuradaki ajurumuzu 4'e tamamlayacağız. Bakın 3 1 2 3 4 aşağıda yapmıştık. 4 de bu tarafta yapacağız. 15. sıra ön yüzünde kenar ilmeğimi örmeden aldım. Devamında 1 2 3 4 5 ve 6 ilmek düz ördüm kenar ilmeğinden sonra. Geldim bu kestiğim ilmeğe. Onu öne alıyorum. Daha sonra öndekini arkaya,
İkisini bir sola doğru, pardon sağa doğru kestim. Daha sonra bir artırma yaptım. 7 ilmek düz ördüm. Kesme yapacağımız ilmeğe geldik. Öne alıyorum onu. Şu şekilde ikisini bir kestim. Sağa doğru kesmiş oldum yani. Bir ilmek artırma yaptım. Devamındaki ilmeklerimi düz ördüm. Sıramı tamamladım. Arka yüzüne geçtik. 16. sıra arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Sıramın tamamını ters olarak örüyorum. Sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Evet. Son sıramız, modelimizi bir kez kurmuş olduk. Modelimiz 16 sıradan oluşmakta. Şöyle devam edelim. Evet. Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Sıramı tamamladım. Bakın modeli bir kez kurmuş olduk. Modelimiz böyle. Gayet güzel, zarif şöyle ajurlu bir model. Bir de daha önce yapmış olduğum bir parçam var. Bakın bunu da lastik üzerine kurdum. Şöyle göstereyim. Evet, bunu da şöyle lastik üzerine başladım. Şöyle göstereyim. Lastikle gayet güzel durdu. Zaten bu model lastik istiyor arkadaşlar. Lastiksiz yaparsanız şöyle kıvrılma olur. Ama istediğiniz lastiği de yapabilirsiniz altına. Ben şöyle hazır lastik uyguladım. Modelin arka yüzü de şu şekilde. Şöyle bir görüntümüz var. Yazlık örgülerinizde kullanacaksanız ona göre ip tercih edersiniz. Koton veya merserize iplerle. Kışlık örgülerinizde de yine yünlü ipler tercih edebilirsiniz. Modelimiz böyle devam ediyor. Bu modeli her türlü örgülerinizde kullanabilirsiniz. Sizler de nelerde kullanacaksınız bu modeli? Onları da yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Beni buraya kadar izlediyseniz bir beğeni yapmayı, yorum yapmayı, beni desteklemeyi unutmayın arkadaşlar. Şimdiden hepinize teşekkürler. Yapacak olanlara kolay gelsin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.